Dobrze, to w takim razie dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Ja nazywam się Remigiusz Falkowski, reprezentuję dzisiaj Forum Młodych Dyplomatów i spotykamy się na Biel Weeku organizowanym przez nasze stowarzyszenie razem z Niezależnym Zrzeszeniem Studentów, Fundacją Napisać Wschód i Public Diplomacy Platform. Dzisiejszy panel jest zatytułowany Rola języka białoruskiego w budowaniu tożsamości Białorusinów. To już drugi panel w ramach dnia dzisiejszego. Naszymi dzisiejszymi gośćmi są pan dr Mirosław Jankowiak, językoznawca, pracownik naukowy Instytutu Słowiańskiej Akademii Nauk Republiki Czeskiej, redaktor Przeglądu Bałtyckiego, wcześniej wykładowca w Katedrze Białorutenistyki, Wydziale Polonistyki i Studium Europy Wschodniej Uniwersytetu Warszawskiego oraz ekspert Fundacji imienia Kazimierza Pułaskiego do spraw Białorusi, państw bałtyckich i obwodu kaliningradzkiego. Dzień dobry, panie doktorze. Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Jest z nami również pani dr Anna Berenika-Siwirska, językoznawczyni, pracownik naukowy Katedry Białorutynistyki Uniwersytetu Warszawskiego, przewodnicząca Wydziałowej Rady Doktorantów Wydziału Lingwistyki Stosowanej, organizatorka Olimpiady Języka Białoruskiego, badaczka współczesnego języka białoruskiego i sytuacji językowej na Białorusi. Dzień dobry pani doktor. Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Jest z nami pan Albert Jerzy Wierzbicki, językoznawca, prezes Fundacji Napisać Wschód, dziennikarz Polskiego Radia dla Zagranicy i Radia Wnet, wcześniej ekspert Stowarzyszenia Wschodnioeuropejskie Centrum Demokratyczne, autor vlogów poświęconych państwom byłego Związku Radzieckiego. Dzień dobry panu. Dzień dobry, dobry wieczór. I myślę, że jako że dzisiejszym tematem jest kwestia językowa na Białorusi, która jest bardzo ważna, zresztą jak dla całego obszaru postradzieckiego, myślę, że osnownym pytaniem, które trzeba byłoby postawić w tym temacie jest jak naprawdę dzisiaj wygląda sytuacja języka białoruskiego na Białorusi. Wiemy wszyscy dobrze, że Białoruś jest krajem dwujęzycznym i sytuacja nie jest tak klarowna jak na przykład w Polsce w tej kwestii. Dlatego pierwszy na to pytanie proszę o odpowiedź pana doktora Mirosława Jankowiaka. Jeżeli chodzi o współczesny język białoruski, który miał w swojej przeszłości piękne i wspaniałe momenty, mam tutaj na myśli chociażby okres języka starobiałoruskiego i czas Wielkiego Księstwa Litewskiego, poza takimi drobnymi momentami swobody w rozwoju i kształtowania tego języka, jak na przykład lata 20 XX wieku czy lata 90 XX wieku, niestety sytuacja języka białoruskiego była dosyć trudna i skomplikowana. Tak się złożyło, że Białorusinom przyszło żyć pomiędzy dwoma mocniejszymi narodami, między Rosjanami i Polakami, także ta ludność białoruskojęzyczna była bardzo często tutaj poddawana na początku bardziej procesowi polonizacji, potem wiadomo, że od dziesiątków lat procesowi rusyfikacji. Także tutaj trzeba powiedzieć, że Białorusini właściwie od setek lat żyją w cieniu dwóch mocnych języków i państwowości, które narzucały poprzez swoją politykę, też politykę językową i możliwości funkcjonowania języka białoruskiego w różnych sferach użycia. Jeżeli chodzi o obecną sytuację języka białoruskiego, tutaj oczywiście będziemy o tym jeszcze tutaj przez 1,5 godziny dyskutować, ale może chociażby zacznę od tego, że tutaj ten język został uznany już ładnych parę lat temu za język zagrożony wyginięciem przez UNESCO, tak, przez Komisję UNESCO. Także to już pokazuje, że sytuacja języka nie jest dobra, pomimo tego, że mamy niepodległą, przynajmniej oficjalnie, tak, Białoruś, która tutaj odzyskała niepodległość po rozpadzie Związku Radzieckiego. I na pewno tutaj szereg czynników zarówno politycznych, historycznych, społecznych ma wpływ na język białoruski, że ma taką pozycję niestety jaką ma w tym momencie, czyli jest absolutnie przede wszystkim w cieniu języka rosyjskiego. Dziękuję bardzo i odpowiedź na to samo pytanie poproszę panią doktor Siwirską. Teraz zastanawiam się, jak zacząć, bo pytanie to samo, ale rozumiem, że powinnam właściwie kontynuować wypowiedź poprzednika. Znaczy rzeczywiście aktualna sytuacja języka białoruskiego na Białorusi, pan doktor powiedział, przedstawił ją w dosyć
takich czarnych barwach, to ja postaram się jednak pokazać, że nie jest ona aż tak zła. Rzeczywiście język białoruski został uznany za język, któremu grozi wyginięcie, jednak to bynajmniej nie oznacza, że język białoruski współcześnie na terytorium Republiki Białorusi nie funkcjonuje. Zresztą bynajmniej pan doktor tego nie powiedział, ale można odnieść takie wrażenie, jak się słyszy, że językowi grozi wyginięcie. Na początku, ja może jeszcze nie powiem o współczesności, to cofnę się do początku końca XX wieku, gdy język białoruski w tej swojej współczesnej formie, czyli gdy Republika Białorusi odzyskała niepodległość, język białoruski przeżył taki, nazwijmy to, dynamiczny okres odrodzenia narodowego, drugiego odrodzenia. Pan doktor wspomniał o latach 20. XX wieku. Ja zwrócę uwagę na to, że takim kolejnym etapem były lata 90. XX wieku, gdy środowiska narodowościowe, niepodległościowe podjęły próby poprawienia sytuacji języka białoruskiego. No, niestety ten okres trwał zbyt krótko i rzeczywiście wraz z przyjściem do władzy Aleksandra Łukaszenki de facto wszelkie państwowe i instytucjonalne próby poprawienia sytuacji języka białoruskiego zanikły. Język białoruski na początku, od 1995 roku, powiedzmy, był kojarzony przede wszystkim z językiem opozycji, co trochę zabezpieczało jego w ogóle istnienie, ale z drugiej strony było dla niego dosyć dużym zagrożeniem, że on był jednoznacznie kojarzony jako język opozycji, a takim środkiem codziennej komunikacji rzeczywiście stał się wyłącznie język rosyjski. To on zaczął dominować w codziennej komunikacji Białorusiną. Niedawno to się trochę zaczęło zmieniać, o tyle, że chociaż język białoruski, współczesny język białoruski już nie był jednoznacznie kojarzony tylko i wyłącznie jako język opozycyjny, poprawiał się jego odbiór społeczeństwa, on zaczął być postrzegany bardziej jako język prestiżowy, inteligencji. Część środowisk uważa, że po prostu wypada znać białoruski. Nawet jeśli nie mówić po białorusku, to jednak wypadało przynajmniej rozumieć język białoruski. No a to, co wydarzyło się rok temu na Białorusi, właściwie zmieniło tę sytuację, no może nie diametralnie, ale zmieniło. Nie wiem, czy to nie jest dobry moment, żeby postawić 3 kropki. Dobrze, dziękuję. I to samo pytanie chciałem skierować do pana Wierzbickiego, ale jako wiem, że zadanie jest bardzo utrudnione z racji przedmówców, to chciałbym również się uzupełnić o kwestię właśnie tego, jak wyglądał język białoruski w percepcji sztabu wyborczego Switłany Cichanouskiej, bo ja czytałem program kandydatki na prezydenta, która wtedy startowała i tam znalazło się kilka punktów faktycznie o języku białoruskim, ale miałem osobiście wrażenie, że one były trochę pominięte w mediach. Znaczy generalnie się o tym nie mówiło, a jedynie zostały użyte przez propagandę obecnego prezydenta celem jakiejś próby dyskredytacji właśnie. I czy pan Wierzbicki mógłby się do tego odnieść jakoś? Jak najbardziej, dziękuję za pytanie. Tak, to właśnie gwoli uzupełnienia tego, co moi przedmówcy powiedzieli, bo ja nie poczuwam się, żeby powtarzać zupełnie to samo i za dużo własnych rzeczy już nie będę dodawał. Ja tylko dzisiaj, przygotowując się do spotkania i tak się zastanawiając, jak w ogóle można prowadzić narrację na ten temat do ludzi, którzy zupełnie nie znają specyfiki języka białoruskiego, wymyśliłem takie piękne, poetyckie porównanie, że język białoruski to jest troszeczkę taki rozbitek na pełnym morzu, który bardzo dobrze pływa. To znaczy, kiedyś był na statku, wyrzucono go z tego statku. Będziemy chyba jeszcze rozmawiać o historii, chodzi mi o okres I Rzeczpospolitej i on później gdzieś tam taką żabką, gdzieś tam sobie płynął, łapał to powietrze i przeżywał, miał momenty, kiedy znajdował suchy ląd, czyli na przykład lata 20. i powiedzmy początek po rozpadzie Związku Radzieckiego. No i jakoś on żyje, te oddechy, które gdzieś tam łapał na przestrzeni lat, pozwoliły mu żyć do dzisiaj. No i tak to wygląda. Natomiast odpowiadając na drugie pytanie, jeśli chodzi o program Cichanouskiej, to tak, w nim faktycznie były elementy dotyczące języka białoruskiego, natomiast w ogóle jak patrzymy na dzisiejsze i też ówczesne postrzeganie języka białoruskiego w kampanii w ogóle politycznej,
Mi się wydaje, że ta kampania prezydencka w 2020 roku, jeśli chodzi o kandydatów opozycyjnych, którzy nie byli już kandydatami z takiej klasycznej opozycji, czyli ci, którzy tam zawsze latali, mówiąc brzydko, pod pogonią i biało-czerwono-białą flagą i byli szykanowani w każdej telewizji. Tutaj ten język odszedł na drugi, w ogóle gdzieś tam na drugi plan. I myślę, że to w pewnym stopniu pozwoliło Cichanowskiej, oczywiście razem z milionem innych rzeczy, które tutaj na pewno były ważniejsze, tak? Czyli bardziej rzeczy w kontekście politycznym, gospodarczym, społecznym, to nie afiszowanie się na każdym miejscu z językiem białoruskim mimo wszystko pomogło i ja też jestem zdania trochę takiego, że to, że kandydatka na prezydentkę nie używała języka białoruskiego, może być fajnym przyczółkiem na ewentualną budowę przyszłej Białorusi, czyli to nie jest takie, że jakby też zauważmy, że Cichanowska nie mówi po białorusku. Bardzo rzadko wypowiada się po białorusku, bodajże miała 1 czy 2 wywiady, kiedy próbowała odpowiadać po białorusku. Później mi się wydaje, że jej sztab PR-owy stwierdził, że nie, że trzeba jakby po rosyjsku, bo jej ten białoruski nie do końca wychodził, tak? I ten język nie jest obecny niestety, co też mogę zauważyć dokładając do Cichanowskiej. Na przykład Paweł Łatuszka, który stał się, no powiedzmy, jednym z liderów opozycji w pierwszych dniach, on od początku używał języka białoruskiego non-stop w każdym swoim przemówieniu, w każdym swoim gdzieś tam poście w mediach społecznościowych. W pewnym momencie u niego też się jakby zaczęło pojawiać coraz więcej informacji w języku rosyjskim i dzisiaj niestety jego w ogóle przesłania są kierowane w języku rosyjskim. Więc to też jest taka zmiana. Czyli ten język białoruski w kampanii politycznej wydaje mi się, że jest odsunięty na dalszy plan, bo tak jak mówili moi przedmówcy, no jest to temat przez reżim Łukaszenki wałkowany bardzo często w kontekście negatywnym, więc samo używanie go może nakładać pewnego rodzaju łatkę, taką stereotypową. Dziękuję bardzo i chciałbym ten wątek troszkę rozwinąć, bo ja myślę, że uwaga o tym, że język białoruski jest trochę niewygodny dla części opozycji pod względem zysków politycznych, jest bardzo, bym powiedział, obca dla polskiego odbiorcy. I trzeba byłoby sobie postawić pytanie, co do tej sytuacji doprowadziło. Oczywiście wiadomo, że jest historia i o niej jeszcze na pewno będziemy mówić, ale ja chciałbym się zapytać teraz panią doktor Siwierską, jak wygląda szkolnictwo białoruskie i jak wygląda stosunek języka białoruskiego do rosyjskiego i czy to się zmieniało jakoś na przestrzeni ostatnich lat? Bardzo proszę. Oczywiście się zmieniało i zmieniało się na tę gorszą stronę. O ile jeszcze jakby pierwszy okres powstawanie niepodległej Republiki Białorusi, czyli ten pierwsze 5 lat, powiedzmy lat 90., to jest okres budowania szkolnictwa oparciu o język białoruski, kiedy coraz więcej szkół, język białoruski funkcjonował coraz powszechniej w szkolnictwie. Od 95 roku tak naprawdę notujemy spadek liczby szkół, a przede wszystkim liczby uczniów, którzy uczą się w szkołach z językiem białoruskim. Akurat jeśli chodzi o dane dotyczące szkolnictwa, to należy je dosyć ostrożnie czytać, ponieważ jeśli przyjrzelibyśmy się bezwzględnej liczbie, ile jest szkół białoruskojęzycznych na Białorusi, to ta liczba mogłaby nie budzić naszych jakichś podejrzeń, ponieważ szkoły białoruskojęzyczne w Białorusi są. Jeśli jednak patrzymy na liczbę uczniów, którzy uczęszczają do szkół białoruskojęzycznych, to sytuacja wygląda już o wiele gorzej, ponieważ szkoły, które, no właśnie, czy one w ogóle są białoruskojęzyczne, czy one są oficjalnie białoruskojęzyczne, przeważnie znajdują się w małych ośrodkach. To są szkoły wiejskie, do których chodzi po prostu mało uczniów. W większych ośrodkach miejskich, w dużych miastach, a przede wszystkim w Mińsku, szkół białoruskojęzycznych brakuje. Im wyższy poziom edukacji, tak naprawdę tym szkół jest mniej, bo to jest spowodowane też tym, że właśnie w mniejszych ośrodkach szkoły podstawowe białoruskojęzyczne jeszcze istnieją, szkół średnich białoruskojęzycznych jest już o wiele mniej, a szkolnictwo wyższe, jakby język białoruski na uniwersytetach niestety funkcjonuje w bardzo ograniczonym stopniu, tak naprawdę tylko i wyłącznie
istnieje na humanistycznych wydziałach i przede wszystkim na wydziałach filologicznych, czyli tam, gdzie w ogóle jest wykładana filologia białoruska. Jest bardzo duży problem chociażby z studiowaniem nauk ścisłych w języku białoruskim na Białorusi. I miałam powiedzieć o szkolnictwie? Tak, takie było moje pytanie, ale wypowiedź jest, mam wrażenie, bardzo wyczerpująca temat w tej chwili. Tak, teraz chciałbym jeszcze się pana doktora Mirosława Jankowiaka zapytać i pociągnąć ten wątek. On będzie pośrednio dotyczył szkolnictwa, ale nie do końca. Chciałbym się zapytać, jaka jest percepcja najmłodszych Białorusinów, bo wiemy, że trzon protestów, które odbyły się w sierpniu i które przybrały niesamowitą na ten kraj skalę, ja nie pamiętam takiego czegoś osobiście, trzon stanowiły osoby najmłodsze, które nie pamiętają nikogo innego niż Aleksander Łukaszenka. I chciałbym się pana doktora spytać właśnie, czy dla nich kwestia językowa miała jakąkolwiek wartość, czy mimo wszystko chodziło wyłącznie o transformację polityczną? Znaczy, ja myślę, że przede wszystkim jest to bardzo skomplikowany konstrukt, tak, że jakby nie możemy wyłączyć języka od tego wszystkiego, co się działo, mając w tle, w pamięci i mentalność, i historię, to uwarunkowania właśnie historyczno-społeczne. Na pewno jest pewna rzecz, ja może troszeczkę odwrócę kota ogonem i podam taki przykład ze swojego życia, że często byłem świadkiem Białorusinów w różnym wieku, którzy na przykład będąc w granicach Białorusi, jakby cały czas rozmawiali po rosyjsku, ewentualnie na przykład ze mną po białorusku, czy w swoim wąskim gronie po białorusku. Natomiast w momencie, kiedy Białorusini wyjeżdżali za granicę, często przechodzili z języka rosyjskiego na białoruski, dlatego że tamten język białoruski zaczął stanowić właśnie ten czynnik odróżniający ich na przykład od tej, powiedzmy, masy ludzi tak zwanych rosyjskojęzycznych czy od Rosjan. Dlatego, że na terytorium Białorusi Białorusin się czuje Białorusinem i nie musi tego udowadniać. I nawiązując właśnie do tej kwestii, myślę, że te wydarzenia polityczne, one zaczęły właśnie pokazywać, że ta młodzież, która, tak jak pan powiedział, no, urodziła się i doszła tutaj do wieku dorosłego za Łukaszenki, ale to wcale nie jest nic rzadkiego. No, proszę zobaczyć na Niemcy, to jest całe pokolenie Angeli Merkel, które się urodziło, czy Putina w Rosji, ale tam oczywiście jest inna sytuacja, jeżeli chodzi o demokrację i sytuację językową. Natomiast te osoby w momencie tych wszystkich wydarzeń politycznych zaczęły doszukiwać się swojej białoruskości i na pewno język białoruski jest jednym z tych elementów. Tutaj oczywiście to myślę, że w dużej mierze będzie zależało od tego czynnika takiego personalnego, od poszczególnej jednostki, że były pewne tendencje, ale jakby no każda z tych osób ma jakąś sytuację językową u siebie w rodzinie, tak? Że może być całkowicie rosyjskojęzyczne, czy może się posługiwać trasianką. Są rodziny, gdzie się posługuje językiem białoruskim. Także tutaj, ale na pewno to znaczenie języka rosyjskiego, tak jak i symboliki, tutaj obserwowaliśmy, że ta symbolika z lat 90., czyli pogoń i flaga biało-czerwono-biała, które przecież były oficjalnie obowiązującymi, że stały się właśnie tym wyznacznikiem pokazującym, że tak, to jest nasze, to jest białoruskie i też język białoruski tutaj też, na pewno rola języka białoruskiego w postrzeganiu tej tożsamości białoruskiej wzrosła. Znaczy, trudno jest mi powiedzieć, jak to się odnosi procentowo, tak, bo tutaj pewnie musimy troszeczkę jeszcze poczekać na badania. Znam osoby, które przeprowadzają badania, będąc na stypendium w Polsce, dotyczące chociażby właśnie słownictwa powyborczego, tak, tej całej fali protestów i demonstracji. Tak, jeszcze musimy pewnie troszeczkę poczekać na jakieś statystyki, przeprowadzanie różnych ankiet, ale no to jeszcze będzie czas i możliwości. Ale niewątpliwie język białoruski tutaj zaczął odgrywać ważniejszą rolę jakby w potwierdzaniu i ukazywaniu swojego pochodzenia białoruskiego. To się niestety nie udało w takim stopniu jak na Ukrainie. Ja obserwowałem swoich znajomych na Ukrainie, w Kijowie po jednej, drugiej rewolucji, tak, pomarańczowej, że tam absolutnie ten ruch był jeszcze bardziej skrajny, nawet momentami nawet do takiego stopnia, że Ukraińcy byli gotowi nawet dziecko z kąpielą wylać i nie tylko ten rosyjski, ale też na przykład no tutaj język polski, tak, też zaczął się robić taki może mniej pożądany na terytorium Ukrainy. No ale no podsumowując, myślę, że na pewno tutaj język białoruski jest tym elementem, który zaczął odgrywać rolę, pomimo tego, że te osoby się już urodziły i wychowały za czasów Aleksandra Łukaszenki,
No i oczywiście też to, co jest bardzo ważne, że w odróżnieniu od poprzednich wyborów prezydenckich, poprzednich demonstracji, że już władza białoruska nie może powiedzieć, że to są po prostu ci opozycjoniści finansowani przez Zachód, zamknięci tutaj pod nazwą, nie wiem, nacjonaliści białoruskojęzyczni, dlatego że jakby masowość tych protestów pokazała, że nie da się ich po prostu zamknąć w szufladce o nazwie opozycja, tak, białoruskojęzyczna. Tych osób już jest po prostu za dużo, także myślę, że to jest bardzo pozytywny, dobry moment dla potencjalnego wzrostu prestiżu języka białoruskiego na Białorusi. Na ile to zostanie wykorzystane, to czas pokaże. Dziękuję bardzo. I niestety muszę bardzo skoczyć w czasie, bo jesteśmy ograniczeni i przejść do historii. Chciałbym się zapytać o właściwie początki formowania się nowoczesnego języka białoruskiego i jaką on miał właściwie relację z tożsamością formującego się narodu białoruskiego. I to pytanie w pierwszej kolejności pokieruję do pana Wierzbińskiego, jako że rzucił wspaniałe porównanie wcześniej z łódką, naprawdę. Dobrze. Więc w moim porównaniu statkiem jest Wielkie Księstwo Litewskie, z którego w 1696 roku język białoruski został wyrzucony za burtę przez język polski. I to jest w zasadzie moment, no bo tu jest wiele aspektów i tak naprawdę wiele my na ten temat nie wiemy, bo nie wiemy, jakie były faktycznie wtedy stosunki społeczne, czy szlachta litewska wolała przejść na język polski ze względów prestiżu, czy ze względów jakiegoś tam, może nie wiem, nawet prześladowań. No to jest nam nieznane, bo mamy niewiele w porównaniu do dzisiejszych czasów źródeł naukowych i historycznych, tak? A jeśli są, to są pisane bardzo subiektywnie. Natomiast no wiadomo, że w wieku XVII czy w wieku XVIII mówić o narodzie jeszcze w rozumieniu dzisiejszym nie możemy, tak? I formowanie się języka i tej narodowości białoruskiej, no to gdzieś tam zaczyna istnieć w wieku XIX, kiedy pewna część znowuż tych potomków tej szlachty, która przeszła tą polonizację, tak? Później też w Imperium Rosyjskim jakoś się musiała odróżniać od rosyjskiej szlachty, od bojarów i częściowo zaczęli tworzyć, czy gdzieś tam swoją działalność kierować właśnie na tych lokalnych ludzi, na Białorusinów, choć wtedy jeszcze to się nie formowało, nikt nie wiedział, co to są Białorusini, tak? Czyli mieliśmy takie pojęcia, takie etnosy nawet jak Litwini, tak? Ludzie przez bardzo długi okres się nazywali Litwinami, Krywiczami nawet, tak? Ale najczęściej prawdopodobnie używane było pojęcie tutejsi, czyli ludzie stąd, czyli ludzie, którzy w ogóle się nie interesowało ich, gdzie tam jest Warszawa, gdzie jest Moskwa, gdzie tam, nie wiem, Kijów czy Wilno, tylko my jesteśmy stąd, my tutaj sobie mieszkamy i mówimy po naszemu, po swojemu. To też do dzisiaj, może już nie w takim stopniu, ale jak się pojedzie do nas na Podlasie, tak, to widać tak podobne elementy i podobne schematy w niektórych wioskach, to wyobraźmy sobie, że to jest jeszcze 200 lat temu, bez internetu, bez dostępu do w ogóle szerokiej informacji i ludzie po prostu nie mieli pojęcia tego szerokiego narodu. I w tym aspekcie język białoruski jakoś tam przeżywał i się formował, tak, łapał gdzieś tam wdychał to powietrze, żeby nie utonąć i udało mu się to zrobić do momentu, no jakoś przetrwać, tak, różne zakazy. Nie wiem, jak długo mogę iść w historii, bo nie wiem, do którego okresu, bo zaraz powiem o wszystkim. Myślę, że do początku XX wieku mniej więcej. Dobrze, więc do początku XX wieku mniej więcej, no to tak. Co jest ważne, myślę, że będziemy rozmawiać dzisiaj też o Ukrainie, ale to chciałbym teraz zaznaczyć, że Białorusini nie mieli Lwowa ani Krakowa i to jest istotne w postrzeganiu języka białoruskiego dzisiaj i porównywaniu go do ukraińskiego, bo jednak tak, język ukraiński mógł się rozwijać w Imperium Austro-Węgierskim. Białoruscy twórcy również wydawali niektóre utwory, niektóre książki w Krakowie bądź w Lwowie, ale z oczywistych względów one bardzo rzadko docierały na Białoruś albo docierały w bardzo niewielkich ilościach. Więc piśmiennictwo się pojawia powiedzmy w drugiej połowie XIX wieku, ale nie osiąga dużych zasięgów i tutaj jak mam kończyć na początku XX wieku, no to no kluczowy jest rok 1905, tak, zniesienie cenzury i możliwość publikacji na językach narodowych. I w tym momencie można by się zatrzymać, tam jest gazeta Nasza Dola, Nasza Niwa,
które są w zasadzie takim początkiem takiego długiego okresu suchego lądu dla białoruskiego rozbitka. Tak, dziękuję bardzo. Nawiasem mówiąc, nasza Niwa ukazuje się do dzisiaj, z tego co wiem, jest zresztą bardzo cenionym medium. I Białoruś, jak wiemy, na początku XX wieku myśl narodowa białoruska przetrwała tę zawieruchę i wchodzi w okres takiej anarchii, powiedzmy. Imperium Rosyjskie się rozpada i Białorusini, podobnie jak Ukraińcy i ludy bałtyckie, próbują stworzyć własne państwo pod nazwą Białoruska Republika Ludowa. I w związku z tym chciałbym się spytać panią doktor Annę Siwirską, czy kwestia języka była w ogóle na porządku obrad, że tak powiem, władz tej Białoruskiej Republiki Ludowej i jakie były poglądy na rozwój kulturowy ewentualnego państwa białoruskiego? Ja zacznę od tego, że mnie osobiście nie podoba się metafora, którą wybrał Albert, ponieważ rozbitek, nawet świetnie pływający żabką na pełnym morzu, ma małe szanse przeżycia jednak. Dlaczego jeszcze żabką, a nie przynajmniej kraulem? Miałby trochę większe, ale to i tak rozbitek na pełnym morzu ma dosyć małe szanse przeżycia, więc ja mam nadzieję, że jednak język białoruski nie jest takim rozbitkiem, albo przynajmniej widzi gdzieś jakiś ląd, do którego płynie. Dobrze, a wracając do pytania. Powiedział Pan, że ten początek XX wieku to jest okres, kiedy Pan chyba użył odradza się. Użyłem słowa anarchia na terenie rozpadającego się Imperium Rosyjskiego. Może trochę hiperbolizuję, ale chodziło mi po prostu o to, że na tych terenach wszystkie ludy, jakby włącznie z Białorusinami, podjęły próbę budowy własnego państwa na gruzach upadającego. Właśnie już lepszym określeniem jest próba budowy własnego państwa, tak naprawdę Tak. tworzenia tej nowoczesnej myśli narodowej, białoruskiej myśli narodowej. To też jest może pewien problem i słabość białoruskiej myśli narodowej, że ona zaczęła się kształtować trochę później niż myśli sąsiednich narodów. To rzeczywiście jest tak naprawdę dopiero początek XIX wieku. My też często popełniamy błąd właśnie używając aktualnej, współczesnej terminologii do sytuacji, powiedzmy, z XIX wieku, kiedy właśnie mówimy o jakimś narodzie białoruskim. W XIX wieku termin Białoruś nie był używany, na pewno nie tak często i nie w tym znaczeniu, w którym używamy go teraz, ale rzeczywiście pojawiała się myśl i funkcjonował język. Ten język początkowo, że w ogóle przetrwał w warstwie dialektalnej, więc też należy zwrócić uwagę, że kluczową rolą w rozwoju języka białoruskiego to jest lud. To nie jest inteligencja, tylko to jest warstwa ludowa, dialekty i to tam język białoruski przetrwał i to na podstawie dialektów zostały stworzone normy współczesnego języka białoruskiego. Już odpowiadając na Pana pytanie właściwie, które Pan zadał, Białoruska Republika Ludowa była, język białoruski odgrywał, szukam odpowiedniego terminu, żeby tak nie powiedzieć zbyt ostro, ale był zauważany przez władze Białoruskiej Republiki Ludowej i od samego początku pojawiał się w oficjalnych dokumentach. Już chwilę później w Białoruskiej Socjalistycznej Republice Ludowej właściwie oficjalne były 4 języki. To był język białoruski, polski, jidysz i rosyjski. Więc to jest dosyć kluczowe, że ten język białoruski od samego początku występował w świadomości. I wtedy też to jest pierwszy okres tej intensywnej białorutynizacji, to trzeba sobie uświadomić, że to jest tak naprawdę dopiero 1918-19 rok to jest czas, kiedy są tworzone pierwsze gramatyki języka białoruskiego. W ogóle zaczyna się proces normalizacji tego języka. Wcześniej w ogóle nie było gramatyki języka białoruskiego. Tak, dziękuję bardzo. No i jak wiemy, projekt generalnie Białoruskiej Republiki Ludowej się nie udaje. Wojnę domową wygrywa Związek Radziecki i krótko później, w latach 20. zaczyna się tak zwana korenizacja, czyli unarodowienie na polski, coś takiego.
I chciałbym się zapytać, jak wyglądała sytuacja języka białoruskiego właśnie w okresie tej tak zwanej korenizacji za Lenina i proszę o odpowiedź pana Mirosława Jankowiaka. Ja może jeszcze 2 zdaniami nawiążę tutaj i do pana Alberta, i do pani Jak najbardziej, Ani proszę. Siwirskiej, i do tej właśnie tej łodzi z okresu Wielkiego Księstwa Litewskiego, że ta łódź, czy później też może jakaś taka łódka wioskowo, bagienno-szuwarowo, gdzieś tam po wiosce się pływająca sobie, to właśnie ona była tą łodzią, która przetrwała te wszelkie zawieruchy, dlatego że wracając do czasu Wielkiego Księstwa Litewskiego, właśnie ta inteligencja, czy osoby mające wpływ na politykę, to po prostu był czysty też pragmatyzm. No bo pan Albert mówi, że tam właśnie nie wiemy, czy byli przymuszani, czy sami chcieli. To oczywiście był długi proces i pewnie bywały różne sytuacje, natomiast no, ta szlachta położona w bardziej zachodnich regionach Wielkiego Księstwa Litewskiego, ona już de facto była w dużej mierze spolonizowana, więc to było potwierdzenie stanu faktycznego. Natomiast jeszcze to, co troszeczkę przeskoczyliśmy tutaj chronologicznie, chciałbym jeszcze powiedzieć 2 zdania o okresie Imperium Rosyjskiego, dlatego że żeby jakby osoby, które no nie znają tej sytuacji języka białoruskiego, żeby zdały sobie sprawę, że po okresie Wielkiego Księstwa Litewskiego i I Rzeczypospolitej, kiedy rozwinął się język starobiałoruski ze wszystkimi elementami, stylami, odmianami tego języka, mamy okres upadku, gdzie ten język w dużej mierze schodzi właśnie pod wioskowe strzechy. Natomiast no, odróżnienie od języka polskiego czy niektórych innych wybranych narodów w granicach Imperium Rosyjskiego i w czasach Imperium Rosyjskiego ten język po prostu nie miał szans na zawitanie na przykład chociażby do szkolnictwa, tak, do edukacji, no bo jednak szkoły polskie funkcjonowały. Tutaj oczywiście pierwszą cezurą jest powstanie listopadowe i oczywiście potem powstanie styczniowe, po którym był zakaz druku przede wszystkim tekstów łacińskich. No i tutaj właśnie język białoruski właściwie, no tekst do lat 90. XIX wieku miały bardzo dużo ograniczeń i właściwie na ziemiach białoruskich nie wychodziły. I ten, tak jak już pan Albert powiedział, że ten rok 1905 był takim okresem kluczowym w przeskoczeniu, bo to był ten moment, ten taki właśnie zwornik, który pozwolił na zaczęcie kształtowania się inteligencji białoruskiej ze wszystkimi tego elementami. I tak już jak pani Ania Siwirska mówiła, że jakby no ten język, on był tematem rozmów, on nie mógł nie być tematem rozmów, dlatego że chęć utworzenia własnego państwa musiała się wiązać z szeregiem różnych aspektów. Jeżeli chodzi o Europę Środkową czy Środkowo-Wschodnią, język był i ciągle jest jednym z tych najważniejszych wyznaczników tożsamości narodowej i podstawą do budowy państwa narodowego, więc jakby ta tematyka musiała się pojawiać, no chociażby Joachim Karski w 1903 roku jeszcze za pieniądze carskie objechał etniczne ziemie białoruskie, no i wyznaczył zasięg etnosu białoruskiego no, w oparciu o narzecze białoruskie. On jako pierwszy mówi, że to jest język, a nie narzecze języka rosyjskiego. I to wszystko właśnie z jednej strony badania badaczy, czy właśnie Joachima Karskiego, który jest bardzo ważny dla białoruskiego językoznawstwa, czy też badaczy rosyjskich czy polskich, którzy poruszali kwestie języka białoruskiego, no zazwyczaj w tamtym okresie nazywając to po prostu narzeczem języka polskiego, jak gdzieś na Wileńszczyźnie, ale te badania potem, do tych badań trzeba było dołączyć działalność polityczną tutaj właśnie czy 1905 roku, czy końcówki I wojny światowej. I to wszystko dało pewien impuls razem z polityką Moskwy do przeprowadzenia tej polityki białorutynizacji. Tutaj oczywiście musielibyśmy rozdzielić Białoruś na 2 części, tak? Czyli to, co po traktacie ryskim było w granicach II Rzeczypospolitej, od tego, co było w granicach Białoruskiej Republiki Socjalistycznej i Radzieckiej. Natomiast te lata 20 niewątpliwie były bardzo jednym z najlepszych takich okresów rozwoju języka białoruskiego, dlatego że mamy w 1920 roku powstaje teatr, tak, później nazwany imieniem Janki Kupały w Mińsku. Mamy 1926 rok, teatr w Witebsku. Mamy w 1922 roku powstał Imbiel Kult, czyli Instytut Kultury Białoruskiej, który stał się zalążkiem Białoruskiej Akademii Nauk. Oczywiście zaczęła wychodzić literatura, mamy podręcznik, gramatykę języka białoruskiego Bronisława Taraszkiewicza, 1918 rok. Także tutaj ewidentnie ten język białoruski, kultura białoruska, to wszystko miało możliwości całkiem niekiepskiego rozwoju, ale też musimy sobie zdać sprawę, że to pozwolenie Moskwy, no pierw sowieckie, potem już od 22 roku Związku Radzieckiego też było wywołane pewną polityką.
I to też było pewne takie odbicie. To było widać też po polityce władz Warszawy II RP. Póki na Białorusi była białorutenizacja, białoruskiej socjalistycznej, to władze polskie w latach 20. trochę bardziej pozwalały swobodnie funkcjonować mniejszości białoruskiej czy ukraińskiej. Przełom lat 20., 30. w Związku Radzieckim oznaczał represję zarówno wobec inteligencji białoruskiej, jak i ukraińskiej, oczywiście języka białoruskiego czy ukraińskiego. Więc ten nurt Piłsudczyków potem zaczął też ograniczać tutaj możliwości rozwoju kultury języka polskiego, białoruskiego w granicach drugiej RP, ale niewątpliwie lata 20., prawie całe lata 20. to był okres dobrego rozwoju, zarówno literatury, języka, to był okres kodyfikacji języka, powstawania całej terminologii naukowej dotyczącej języka białoruskiego, nie tylko w zakresie humanistyki, bo to jeszcze pewnie będziemy mówili o tym za parę minut, że jak wygląda na przykład język białoruski w obecnej nauce białoruskiej, także humanistyka jest, powiedzmy, gdzieś tam się przebija język białoruski, ale nauki ścisłe są absolutnie rosyjskojęzyczne, z dodatkami anglojęzycznymi, może poza jakimiś minimalnymi wyjątkami. Także tutaj do końcówki lat 20., kiedy rozpoczęły się represje, to trzeba powiedzieć, że to był ten okres, jeden z tych lepszych okresów dla rozwoju języka białoruskiego, kultury białoruskiej, co dawało też oczywiście dobre podstawy do tworzenia się poczucia tożsamości narodowej, to co jest bardzo ważne, to co trzeba niewątpliwie podkreślić. Dobrze, dziękuję bardzo. I chciałem też zaznaczyć, że jeśli Państwo chcecie odnosić się do wypowiedzi swojego poprzednika, czy odpowiedzieć na jego pytanie, to oczywiście gorąco zapraszam do tego. Tak, i pan doktor poruszył bardzo ważny wątek, a mianowicie różnic między sytuacją języka białoruskiego w Rzeczpospolitej i w Związku Radzieckim. Ja chciałbym się pana Wierzbickiego zapytać, jak to wyglądało generalnie, bo wiemy, że po okresie korenizacji nadszedł stalinizm, do którego jeszcze dojdziemy. I jak wyglądała różnica w tej polityce, w szczególności, że ta część białoruska w II RP w spisach powszechnych deklarowała się raczej jako tutejsi, także sytuacja myślę, że była dużo bardziej skomplikowana. Więc jakie były główne różnice tak naprawdę? Znaczy, jeśli chodzi o różnice, tak, może najpierw jeszcze nawiążę do tej łódki. Ta łódka oczywiście widzi ląd naprzeciwko i ma nadzieję, że nikt z helikoptera nie zacznie na nią spoglądać z karabinem w ręku, żeby nie dobić. Więc wracając do tematu początku XX wieku, właśnie lat 20., no to jest kwestia, być może, myślę, że to jest kwestia bardzo sporna, bo z tego co ja wiem, z tego co ja czytałem, opracowania i różne historyczne i naukowe na temat lat 20. w Białorusi i zachodniej, i wschodniej, no to jeśli chodzi o lata 20., odnoszę wrażenie, że w Związku Radzieckim język białoruski miał się o wiele lepiej. I to jest, no właśnie, to jest też potwierdzone tymi faktami, które doktor Jankowiak powiedział, tak? Czyli stworzenie teatru, stworzenie zalążka Akademii Nauk i tak dalej, no jednak w Polsce tego nie było. W II Rzeczpospolitej mieliśmy, jeśli dobrze pamiętam, 3 szkoły białoruskojęzyczne na około 3 miliony Białorusinów. Zależnie od różnych szacunków, bo też byli ci tutejsi i tak dalej, Poleszucy, tak, ale generalnie na tym terenie, tak, były tylko 3 szkoły białoruskie, więc de facto rozwój języka białoruskiego w Polsce był bardzo mocno ograniczony. To się wiązało z wieloma aspektami, tak, II Rzeczpospolitej, politycznym, tym, że było bardzo dużo mniejszości narodowych i jednak państwo polskie poszło w kierunku utrudniania im życia zamiast ułatwiania ich współpracy. W Związku Radzieckim pierwsze 10 lat nawet powstają utwory patriotyczne, wiersze, czy Janki Kupały, czy Jakuba Kołasa powstają w takim nastroju niekoniecznie sławiącym, znaczy nie mówiącym nic złego na temat Moskwy, tak, Lenina i tak dalej, ale niekoniecznie odnoszącym się w każdym wierszu do Słońca Narodu i tak dalej. No wiadomo, że to był też inny okres budowania samego systemu Związku Radzieckiego, tak? Czyli ta dostalinowski Związek Radziecki umożliwiał bardzo, bardzo duży rozwój samego języka. We wszystkich tak naprawdę kierunkach w Polsce to nie było możliwe. Tak? W Polsce jak powstała pierwsza
typowo białoruska partia polityczna, to została po jakimś czasie zdelegalizowana, zniszczona, też był okres sanacji, tak, mówię o białoruskiej Hramadzie. I w Polsce tę działalność aktywistów białoruskich mimo wszystko ograniczano i z każdym rokiem tak naprawdę było coraz gorzej. Jak już w ogóle Stalin przestał wspierać rozwój języka białoruskiego w Białoruskiej Republice Radzieckiej, to i Polska się poczuła troszeczkę śmielej w tym wszystkim i to się dotyczy zarówno Białorusinów, jak i Ukraińców. I ja mam wrażenie, być może mylne, że działalność bardzo stanowcza Ukraińców w latach 30. też sprzyjała temu, że nienawiść do Białorusinów i taka polityka bardziej ograniczająca również nie tyczyła się tylko Ukraińców, ale wszystkich, którzy mówili po rusku, tak, i wyznawali prawosławie, więc to też rykoszetem się Białorusinom dostało za akty terrorystyczne, na przykład ukraińskich organizacji. No z kolei też tak, mówimy o 10 pierwszych latach w Związku Radzieckim, w roku 30 zaczynają się aresztowania, prześladowania, już ta wolność prasy, wolność piśmiennictwa przestaje w ogóle istnieć, tak, już tylko zostaje garstka literatów białoruskich i ten stan no, trwa niestety tak naprawdę do śmierci Stalina, tak? Czy mamy 29 października 1937 roku tak zwaną ma miejsce tak zwana Noc Rozstrzelanych Poetów, tak? Którą do dzisiaj Białorusini jakby pamiętają o nich, kiedy zabito ponad 100 działaczy właśnie literatury, kultury, nauki białoruskiej, którzy byli związani z językiem białoruskim. Więc w pewnym momencie ta szala lepszego życia dla Białorusinów przechyliła się na rzecz II Rzeczpospolitej, ale jednak długi okres oddechu tego naszego rozbitka, czy szybszego wiosłowania naszej łódki, no to jest właśnie od 21 do 30 roku w Związku Radzieckim jednak. Tak. Tylko że po korenizacji i tym lepszym okresie dla języka białoruskiego właśnie przychodzi słońce narodu, jak to pan Wierzbicki określił, Józef Stalin, który tę politykę wstrzymuje, jeśli nie powiedzieć, że całkowicie ją znosi. Ja chciałem się zapytać panią doktor Siwirską, jaka tak naprawdę była skala czystek, które dotknęły wówczas białoruską inteligencję, bo nie ma wątpliwości, że przynajmniej zalążki tej inteligencji po tym okresie korenizacji powstały, analogicznie zresztą do Ukraińców. I jak to wyglądało na terytorium Białorusi wówczas? Tak, jak słusznie Albert zauważył, lata 20. to jest rzeczywiście okres, w którym być może w drugiej RP język białoruski nie otrzymywał wsparcia, takiego jak otrzymywał na terytorium Republiki Białorusi, ale rzeczywiście lata 30. to jest okres, w którym jednak lepiej było być Białorusinem Białorusinem, białoruskim patriotą w drugiej RP niż na terytorium Republiki Białorusi. Trudno jest podać oczywiście dokładne liczby, dokładne cyfry. Niektórzy podają, że represje dosięgły nawet 90% białoruskojęzycznej inteligencji. W lata 30. to jest najczarniejszy moment tak naprawdę w historii rozwoju białoruskiej inteligencji, kiedy została wymordowana większa część. Wydaje mi się, że w latach 30. w wyniku represji lat 30. ucierpiała większy odsetek białoruskojęzycznej inteligencji niż w czasach wojny. Więc lata 30. były gorsze niż II wojna światowa pod tym względem dla białoruskiej inteligencji i to były straty, których chyba do dzisiaj nie jesteśmy w stanie odbudować. Rozumiem, dziękuję. I jeszcze na chwilę, bo to bardzo ciekawy wątek i chciałbym go troszkę rozwinąć u pana doktora Jankowiaka tym razem. I chciałem się zapytać, czy dzisiaj Białorusini w jakiś sposób, nie chcę powiedzieć świętuje, bo to jest bardzo nieodpowiednie słowo, ale czy upamiętniają w jakiś sposób te czasy i jak się na to zapatruje władza? Bo jak wiemy, że Aleksander Łukaszenko w swojej, że tak powiem, stylistyce i modelu korzysta raczej z sowieckiego modelu, chyba się do tego zgodzimy. I czy władza toleruje jakieś próby upamiętnienia tej hekatomby inteligencji?
Znaczy, myślę, że tutaj Białorusini jak najbardziej to upamiętniają. Ja tutaj w tym momencie jestem w Pradze, gdzie jeszcze w roku przed epidemią też Białorusini się spotkali i też upamiętniali właśnie to no, straszne wydarzenie, bo to mówię szczególnie dla nowo powstającego narodu, który zaczął się na dobrą sprawę kształtować tak w pełni. Utracenie nawet kilkudziesięciu osób z pierwszej listy, nie wiem, pisarzy, poetów, działaczy inteligencji, to jest po prostu ogromna strata, tak? No nie możemy porównywać na przykład, nie wiem, Wielkiej Brytanii z tamtego okresu i no, powstającej Białorusi z jej tożsamością i kształtującym się językiem. Więc tutaj no, Białorusini, ci, którzy zdają sobie sprawę, jak ogromne znaczenie ma język dla utrzymania niepodległości, kształtowania tożsamości narodowej i pewnego wyobrażenia, dlatego że jest jedna bardzo ważna rzecz, na którą zwracał i Dunin Marcinkiewicz, i Bohuszewicz, i Zianon Paźniak, i właściwie każda osoba, która sobie zdaje sprawę z tego, jak powiązany jest język z tożsamością, dlatego że język jest absolutnie odzwierciedleniem rzeczywistości, którą widzimy. On odzwierciedla rzeczywistość. I ja mogę podać taki przykład. Kiedyś mieliśmy okazję na zaproszenie tutaj znajomych z BDU, czyli Białoruskiego Uniwersytetu Państwowego w Mińsku. Jeździliśmy ze studentami, którzy no, mieli zaliczenie roku, semestru, jako przyszli przewodnicy turystyczni po Białorusi. Miałem okazję słuchać opowieści. Każdy ze studentów musiał jakby opowiedzieć o czymś, o zabytku, architektury, o jakimś miejscu, jakiejś postaci historycznej. I niektóre osoby mówiły to po rosyjsku, niektóre mówiły po białorusku. I ja teraz jakby wyłączając siebie jako białorutenistę, po prostu słuchając, jako osoba, która zna język białoruski i rosyjski, ewidentnie na poziomie takim mentalnym odczuwałem, że opowiadanie o pewnych miejscach historycznych z obszaru Wielkiego Księstwa Litewskiego po rosyjsku dla mnie było po prostu mentalnie nienaturalne. Mnie to po prostu nie pasowało do tego miejsca. Nawet brzmienie języka rosyjskiego mi nie pasowało do miejsca, o którym opowiadali studenci, natomiast bardzo mi pasował język białoruski. Dlatego, że właśnie język absolutnie odzwierciedla rzeczywistość, którą widzimy i dlatego ta Łukaszenka stara się niszczyć język białoruski, dlatego że no bez tego języka białoruskiego no, może jakby swobodnie dalej zajmować się swoją polityką i wewnętrzną, i zagraniczną, i populistyką, i tak dalej. No i może dalej też wpychać ludność białoruską w ten ruski mir. Dlatego, że osoba siedząca w języku rosyjskim, myśląca po rosyjsku, słuchająca muzyki rosyjskiej, wchodzi to ten świat rosyjskojęzyczny, czyli de facto rosyjski, tak? Także tutaj jakby jest pytanie, jeżeli chcemy utrzymać tożsamość narodową w pełni rozwiniętą, no to ten język białoruski jest absolutnie niezbędny do tego. I co jest potrzebne, żeby to zrobić, to pewnie za chwilę jeszcze będziemy na ten temat rozmawiać, tak? Co zrobić, jakie są perspektywy. Ale myślę, że z jednej strony Aleksander Łukaszenko zdaje sobie sprawę i dlatego niszczy język białoruski, a z drugiej strony te osoby, no inteligencja, osoby białoruskojęzyczne też sobie zdają sprawę, że ten język po prostu trzeba podtrzymywać i trzeba pielęgnować pamięć, tak, o takich wydarzeniach, o których Pan przed chwilą powiedział. Także myślę, że w różnej postaci, w różnej formie i w różny sposób jest to pielęgnowane, pamięta się o tym i się no, odznacza te momenty z dziejów. Tak, dziękuję. Pan doktor wspomniał właśnie, że Aleksander Łukaszenka niszczy język białoruski. Ja myślę, że znaczna część ekspertów, które się tym zajmuje, się zgodzi z tą tezą, ale też chciałbym rozwinąć również i ten wątek, na chwilę odchodząc od historii. Z panem Wierzbickim chciałbym rozwinąć, a mianowicie czy jest jakaś, nie chcę powiedzieć, że rewolucja, ale ewolucja w zachowaniu Łukaszenki w stosunku do białoruskości szeroko pojętej po aneksji Krymu, bo ja na przykład obserwując wystąpienia prezydenta Białorusi, znacznie częściej odnotowałem, że widzę go w wyszywankach chociażby, czyli tradycyjnych koszulach również białoruskich. I czy to się przeniosło też na grunt, że tak powiem, kulturowy po aneksji Krymu? Tak, no jeśli chodzi o no Krym na pewno, czy w ogóle Majdan był momentem przełomowym, na ile można to nazwać przełomem, bo prawdziwe działania czy wypowiedzi Łukaszenki
One zmieniły się minimalnie, bo on no, starał się zawsze no, do 2020 roku utrzymać pewien balans językowy. Jak przeinaczał swoje wypowiedzi, to tylko nieznacznie, żeby za drugim razem przeinaczyć troszkę bardziej. W każdym razie tu warto zaznaczyć, ja sobie przejrzałem kilka cytatów wczoraj na ten temat. W 1994 roku Łukaszenka powiedział, że na świecie istnieją tylko dwa wielkie języki, rosyjski i angielski. To był, nawet byśmy powiedzieli, że jedna z jego pierwszych takich wypowiedzi, takich rzeczy, które powiedział właśnie w 1994 roku, jak został prezydentem. Natomiast po Majdanie faktycznie zmieniło się bardzo dużo, bo zobaczył, że budowanie tożsamości na języku rosyjskim, na takim populistycznym, chłopskim rozumie, ono jest bardzo łatwe do przejęcia przez narrację rosyjską, przez to, że skoro mówimy po rosyjsku, to jesteśmy jednym narodem, nie ma co tutaj się udawać, że to jest co innego, bo to samo może powiedzieć Łukaszenka, to samo może powiedzieć Putin, to samo może powiedzieć, nie wiem, Żirinowski i inni politycy, tak? Więc zaczęła się pewnego rodzaju to, co nazywamy już chyba w nauce, już chyba zgodnie w nauce białoruskiej miękką białorutenizacją, natomiast ja jako człowiek, który wszedł w to środowisko w trakcie tak zwanej miękkiej białorutenizacji, nie wiem, na ile mogę porównywać sytuację sprzed i sytuację po. Dla mnie ta sytuacja po, ona była bardziej trochę na pokaz, żeby się lekko odróżnić, to co powiedziałeś o wyszywankach, to co powiedziałeś o tym, że Łukaszenka zamiast dawać wystąpienie 1 na 5 lat po białorusku, to zaczął dawać 1 na 2 lata w języku białoruskim, czytał z kartki i to jest taka jedyna moja, jakby to co ja widzę, chociaż też właśnie tu kolejny cytat, który sobie wypisałem piękny, że jeśli ktoś chce stracić rozum, straci język rosyjski, a jeśli ktoś chce zgubić serce, to zgubi język białoruski. Czyli wedle Łukaszenki ten białoruski stał się pewnego rodzaju takim komponentem, ale do funkcjonowania maszyny zwanej Białorusin czy naród białoruski potrzebne są dwa komponenty, czyli rozum, język rosyjski i serce, język białoruski. Na ile to jest górnolotne powiedzenie i na ile ono ma przełożenie w rzeczywistości? Niestety organy państwowe, mi się wydaje, z tego co ja obserwowałem będąc w Białorusi, nie starają się aż tak jakby mogły, a teraz to już w ogóle, tak, propagować czy gdzieś tam wprowadzać język białoruski do różnego rodzaju instytucji czy wydarzeń organizowanych przez aparat państwowy, a po wyborach w sierpniu to już w ogóle. Dobrze, dziękuję. To była taka drobna dygresja, bo do współczesności jeszcze generalnie wrócimy, ale jeszcze chciałbym wrócić do historii, która doprowadziła język białoruski do miejsca, w którym się obecnie znajduje, ale już dużo bliższej historii, bo chciałbym się panią doktor Siwirską zapytać, jak wyglądała, to już krótszy wątek, jak wyglądała sytuacja białoruskiego pod okupacją niemiecką, tylko że mówię, że tutaj już krócej i przede wszystkim najważniejsze, jak wyglądała sytuacja języka białoruskiego w tym okresie powojennym, gdy umarł Józef Stalin. Rzeczywiście widzę, że skaczemy, trochę skaczemy, to ja postaram się odpowiedzieć i na to pytanie, jeszcze przy okazji nawiązać do wypowiedzi Alberta. Oczywiście. Postaram się to połączyć, wydaje mi się, że zyskamy dzięki temu lepszą perspektywę. Język białoruski, zatrzymaliśmy się na latach 30., kiedy język, jak powiedzieliśmy, był to dramatyczny okres w rozwoju inteligencji białoruskiej, kiedy inteligencja ta była represjonowana, prześladowana, mordowana. Wrócę do tego na końcu mojej wypowiedzi. Warto zapamiętać, albo nie, dobrze, powiedziałam, że wrócę na końcu. Lata 40., lata 50. To jest okres, kiedy język białoruski pod okupacją niemiecką był akceptowalny. Teraz białoruska propaganda lubi wyciągać ten element, że jakoby okupacja niemiecka współpracowała z
białoruskimi środowiskami, białoruskojęzycznymi środowiskami. Wydaje mi się, że jest to mocno przesadzone i wykorzystywane w wiadomych celach. W latach 40., 50. już po wojnie język białoruski po prostu funkcjonował. Tak naprawdę cały okres Białoruskiej Socjalistycznej Republiki Ludowej to jest czas, gdy język białoruski głównie jest kojarzony z środowiskami wiejskimi. Powszechnie panuje przekonanie, że białoruski to jest język właśnie wsi, to jest język prosty, którego może należy się wstydzić, ponieważ jeśli chce się osiągnąć awans społeczny, chce się wyjechać do miasta, to należy nauczyć się języka rosyjskiego i to język rosyjski nadawał większy prestiż. Jednak tam cały ten okres to jest czas, kiedy jednak język białoruski na wsiach, mniejszych ośrodkach funkcjonuje. Kolejne dekady tak naprawdę to jest też czas urbanizacji, coraz większa część społeczeństwa zaczyna mieszkać w miastach i przez to też się rusyfikuje. No i dochodzimy do lat 90., które nazywamy tym okresem drugiej białoruchenizacji, gdy znów władze państwowe świadomie dążą do zwiększenia prestiżu języka białoruskiego. To był jeszcze czas, kiedy były grupy społeczne, w oparciu o które można było do tej białoruchenizacji dążyć. Czyli język białoruski funkcjonował, był to język żywy, rzeczywiście w większym stopniu funkcjonował w mniejszych ośrodkach, w większych ośrodkach funkcjonował jako język inteligencji. To był czas, kiedy język białoruski, jak już wcześniej wspomniałam, przede wszystkim później, do 1995 roku, był kojarzony właśnie jako język opozycji. Jeśli ktoś w mieście mówił po białorusku, to od razu było oceniane jako osoba zaangażowana politycznie, jako opozycja. Czasem można było mieć jakieś nieprzyjemności, prawdopodobnie w związku z powszechnym używaniem języka białoruskiego, chociażby takie nieprzyjemności właśnie jak kojarzenie z opozycją. XXI wiek to jest to, o czym wspomniał Albert, czyli miękka białoruchenizacja. To jest dosyć duża zmiana, że język białoruski już nie był prześladowany, nie był jednoznacznie kojarzony tylko i wyłącznie z opozycją. Rzeczywiście Aleksander Łukaszenka zaczął grać trochę tożsamością narodową, ale to był taki listek figowy, który miał tak naprawdę przykryć sytuację, realną sytuację języka białoruskiego, czyli język białoruski funkcjonował jako symbol, można było po białorusku publicznie, w dobrym tonie było po białorusku się przywitać, pożegnać, ale całą komunikację tak naprawdę zaspokajał język rosyjski. Wiedziałam, że ominę ten dobry moment, w którym chciałam wspomnieć o tych latach 30. To ja jednak wrócę do początku lat 90. Ta trauma lat 30. tak naprawdę leży u podłoża budowania współczesnej tożsamości narodowej, ponieważ to właśnie mówienie o mordach lat 30., a przede wszystkim o mordzie, o miejscu, o Kuropatach. Kuropaty to jest miejsce, które aktualnie znajduje się już w granicach administracyjnych Mińska. W latach 30. to był las pod Mińskiem. To jest miejsce, w którym odbywały się masowe mordy białoruskiej inteligencji. To miejsce zostało o tym miejscu nikt nie mówił przez cały okres Białoruskiej Socjalistycznej Republiki Ludowej i tak naprawdę odkrycie Kuropat, odkrycie w społecznej świadomości Kuropat dla Białorusinów było bardzo ważnym elementem takim odkrywającym oczy dużej części społeczeństwa. W związku z Kuropatami odbywały się i demonstracje, i masowe obchody właśnie rocznicowe mordów w Kuropatach. I to był dosyć silny punkt zapalny w latach 90. I też doktor Jankowiak powiedział, że rzeczywiście o tych Kuropatach się pamięta, społecznie się pamięta, ale władza próbuje zwalczyć pamięć o Kuropatach. I to był bardzo
to był bardzo ważny element jeszcze kilka lat temu no właśnie w takim sporze między Białorusinami a władzą, to była walka o pamięć o Krotach. Ponieważ w tym miejscu, w którym znajdują się te masowe mogiły, koło tego miejsca została wybudowana restauracja. Miejsce upamiętnienia ofiar stalinizmu jest coraz bardziej pomniejszane, bo oficjalnie oczywiście ten las znajduje się pod jakąś ochroną, jakby nie można tam budować restauracji, ale stopniowo ten obszar, który znajduje się pod ochroną, coraz mniejszy, coraz mniejszy, coraz mniejszy, co oznacza, że de facto na miejscu, w którym jeszcze kilka lat temu znajdowało się miejsce pamięci ofiar stalinowskich, dzisiaj znajduje się restauracja. Środowiska opozycyjne, narodowościowe długo protestowały przed tą restauracją, próbowały uniemożliwić budowę. Restauracja w końcu została zbudowana i przez wiele dni i tygodni odbywały się protesty przed tą restauracją. Szczerze mówiąc, teraz się zaczęłam zastanawiać, że w sumie nie wiem, co teraz się tam dzieje, czy wciąż ktoś protestuje przed tą restauracją, czy teraz protesty już objęły właściwie całe miasto, więc pewnie i pod tą restauracją także znajdują się protesty. Więc jakby to jest dosyć ważne, że władze oficjalnie zwalczają pamięć o ofiarach prześladowań stalinowskich z lat 30. Więc o ile rzeczywiście w narodzie ta pamięć istnieje, to władze świadomie dążą do tego, żeby ją zniszczyć. Dobrze, dziękuję. Ja tylko jeszcze nawiasem powiem, że chyba widziałem jakieś nagranie z pacyfikacji drobnego mityngu pod miejscem, o którym pani doktor mówiła, ale nie jestem pewien, to jest do zweryfikowania. Natomiast właśnie ja już chciałbym, i przepraszam za te skoki, ale po prostu zależy mi, żebyśmy się w czasie wyrobili i chciałbym już przejść do naszej współczesności bardziej. I chciałem się zapytać pana doktora Jankowiaka, jak tak naprawdę Białorusini weszli w upadek żelaznej kurtyny? To znaczy, czy była jakaś fala entuzjazmu na temat przywracania do życia języka białoruskiego, czy Białorusini mieli kogoś takiego jak Ukraińcy, na przykład Wiaczesław Czornowił, taki znany dysydent, który bardzo często podnosił kwestię językową na pierwszy plan, i czy Białorusini też byli dotknięci jakąś falą narodowego entuzjazmu w związku z tym? Ja jednak jeszcze przeskoczę do lat 30., bo jest jeszcze jedna bardzo, za co przepraszam, ale jest jedna bardzo ważna kwestia, którą przeoczyliśmy. Ona ma ogromne znaczenie z językoznawczego punktu widzenia dla kształtowania się języka białoruskiego. Mianowicie mam tutaj na myśli to, co się odbyło na Białorusi, czy białoruskiej socjalistycznej i ukraińskiej socjalistycznej w latach 30., a mianowicie wytworzenie się, czy też powstanie Trasianki i Surżyku, tak? Dlatego, że represje, które miały miejsce w okresie międzywojennym w granicach białoruskiej socjalistycznej, one się też nałożyły na szybką urbanizację i rozbudowę przemysłu, zakładów przemysłowych, fabryk. I osoby z jednej strony często przemieszczały się z wioski, były to osoby białoruskojęzyczne, czy posługujące się gwarą białoruską, taką czy inną. I te osoby przemieszczały się do miasta, gdzie z jednej strony mogły się zetknąć z represjami, a z drugiej strony był duży nacisk, zarówno społeczny, jak i polityczny, żeby przejść jak najszybciej na język rosyjski. Otóż był okres jednak bardzo mocnej rusyfikacji i właśnie w ten sposób powstała Trasianka. Może jeszcze tutaj dwa słowa dla osób, które jakby nie wiedzą, co to jest Trasianka. Potocznie się mówi, że to jest jakby mieszanka języka białoruskiego i rosyjskiego, a w przypadku ukraińskiego Surżyka języka ukraińskiego i rosyjskiego. Znaczy samo słowo Trasianka oznacza po prostu mieszankę paszy dla zwierząt gospodarstwa domowego. I ta Trasianka niestety teraz się odbija dosyć mocną czkawką, dlatego że powstał nam pewien trzeci, czwarty byt, tak? No bo mamy język białoruski, mamy język rosyjski, mamy gwary białoruskie i do tego doszła Trasianka, która systemowo nam zaczyna niestety też troszeczkę niszczyć język białoruski. Mówię o tym języku wysokim, literackim, czy zbliżonym do języka literackiego. I jeszcze jedno zdanie o okresie okupacji i stalinizmu. Tutaj myślę, że też będzie ciekawe wytłumaczyć szczególnie młodszym słuchaczom, którzy może troszeczkę gorzej znają historię i uwarunkowania. Tak jak już tutaj pani
Anna podkreśliła, że to jakby to nie była jakaś chęć współpracy z Niemcami w odtwarzaniu języka białoruskiego, natomiast to po prostu banalnie wynikało z polityki okupanta niemieckiego. Mianowicie to była standardowa polityka, zresztą nie tylko Niemcy prowadzili taką politykę, ale na terenach podbitych trzeba było osłabić te siły, które były najmocniejsze. W tej części Europy no przede wszystkim Niemcy bali się Polaków i Rosjan, więc w miejsce na przykład szkół polskich starali się otwierać szkoły białoruskie. To samo dotyczyło, nie wiem, terenu Litwy czy na przykład terenu Łotwy, że przyszli Sowieci na Łotwę, zamykali szkoły białoruskie, przyszli Niemcy, zamykali rosyjskie, otwierali białoruskie. To była po prostu z góry zaplanowana polityka władz niemieckich. No i czasy stalinowskie oczywiście trzeba powiedzieć, że no, można było pisać po białorusku, natomiast no, bardzo jasno określony typ literatury i napisanie czegokolwiek przeciwko Leninowi czy Stalinowi po prostu skutkowało w lepszej sytuacji zsyłką na Syberię. No i oczywiście postępujący proces rusyfikacji, no bo mówiąc o białorutenizacji po jakiejś tam odwilży, no to przetłumaczenie dzieł Lenina na język białoruski to nie możemy traktować w kategoriach białorutenizacji. Natomiast no, w roku 60 wyszedł no, słownik na przykład białorusko-rosyjski pod redakcją Kondrata Krapiwy, no, gdzie po prostu świadomie nasycono stronę białoruską ewidentnymi rusycyzmami, żeby zbliżyć, czyli wracając do roku 1933, kiedy była reforma języka białoruskiego, żeby zrusyfikować język, a potem właściwie kolejne reformy języka białoruskiego też sprowadzały się do takiego powolnego, lecz systematycznego rusyfikowania. No i teraz wracając jakby no, do Pana tutaj pytania, do tej kwestii językowej, no jest to niewątpliwie no, ważna sprawa z tym językiem białoruskim. Jakbym mógł jeszcze raz prosić o uszczegółowienie tego pytania, żebym nie uciekł z wątkiem. Jak najbardziej. Pytałem się, czy po upadku żelaznej kurtyny była jakaś fala entuzjazmu odnośnie przywrócenia do życia język białoruski i czy Białorusini posiadali taką osobę, jak powiedzmy w przypadku Ukraińców Wiaczesław Czornowi, uznany dysydent polityczny, który kładł ogromny nacisk na tę kwestię. Okej, dobrze. Przepraszam, po prostu chciałem jakby przypomnieć sobie też pytanie, żeby nie uciec od wątku. Znaczy, no niestety trzeba powiedzieć, że to oczywiście wynik uwarunkowań historyczno-społecznych, że porównując Białorusinów do innych narodów byłego Związku Radzieckiego, no tutaj ten ruch probiałoruski nie był tak mocny jak proukraiński, czy tym bardziej, nie wiem, w przypadku Armenii czy Gruzji. Tam po prostu była inna tradycja, inna kultura. I jeszcze jest jedna kwestia, że dziesiątki lat rusyfikacji spowodowały, że no nie było też takiego mocnego poczucia, że musimy na gwałt się białorutenizować, więc była pewna grupa ludzi świadomych, którzy wiedzieli, że taki proces musi się odbyć i mieliśmy większość ludzi, którzy no po prostu, ludzie są często zazwyczaj praktyczni i pragmatyczni, więc jeżeli mogę sobie spokojnie rozmawiać w pracy po rosyjsku, no to czemu mam się wysilić i nauczyć się języka białoruskiego, więc też była taka kategoria ludzi. I jest jeszcze jeden pewny aspekt który bardzo mocno działa na niekorzyść języka białoruskiego, natomiast mianowicie w przypadku dwóch języków, który jeden jest absolutnie dominujący, a drugi jest w cieniu i są one przede wszystkim genetycznie bliskie sobie, no niestety to ma ogromny wpływ na przykład rusyfikację w tym przypadku, że język rosyjski nie wpływał tak mocno na język łotewski, który jest z innej grupy językowej, tym bardziej nie wpływał w taki sposób na gruziński, czy ormiański, czy kazaski. No po prostu białoruski czy ukraińskie są genetycznie zbyt bliskie i ludzie bardzo często przyjmowali elementy białoruskie, nie zdając sobie nawet świadomości, że używają słowo rosyjskie czy końcówkę rosyjską, tak, bo ona jest po prostu bliska, prawie identyczna. Natomiast oczywiście no, były osoby, no chociażby Zianon Paźniak tutaj wielokrotnie podkreślał, że no, bez języka białoruskiego no, nie da się stworzyć normalnie funkcjonującego kraju niezależnego ze świadomością białoruską. Nawet przecież ustawa o języku, tak, która weszła w życie w 1990 roku, ona zakładała, że w ciągu 3 lat no, kierownictwo urzędów, instytucji państwowych miało przejść na język białoruski, a że wobec ludności zaplanowano, że mniej więcej do 10 lat maksymalnie Białorusini powinni byli przejść na język białoruski. I też były takie lata, pierwsza połowa lat 90. oczywiście do momentu referendum w 1995 roku. Przecież nawet osoby, na przykład, nie wiem, kierowcy trolejbusów mieli jakieś tam, no niewielkie, ale jednak dodatki finansowe, że zapowiadali
kolejną nazwę przystanku w języku białoruskim, a nie rosyjskim, czyli jakby no, pewne próby ze strony władz, działaczy politycznych ewidentnie były, żeby podnieść rangę, podnieść prestiż języka białoruskiego. Natomiast tutaj no niestety to referendum 1995 roku przeprowadzone przez Aleksandra Łukaszenkę z pełną świadomością no zniewieczyło te pierwsze kroki właśnie ku mocniejszej, długoterminowej białorutynizacji. No i dlatego też Białoruś znajduje się w absolutnie innym miejscu niż Ukraina na ten moment. Właśnie, dziękuję i też o to miejsce jeszcze zapytam, ale pana Wierzbińskiego właśnie chciałem się zapytać o to referendum z 95 roku, które pan doktor poruszył przed chwilą. I chciałem zapytać, czy to referendum odnośnie zmian dotyczących języka i, że tak powiem, modelu kulturowego, w którym kraj ma iść, miało istotne poparcie w społeczeństwie, bo dobrze wszyscy wiemy, że jeśli chodzi o zmiany ustrojowe, takie poparcie było i nie ma się co dziwić, bo te lata 90. dla Białorusi były bardzo trudne, zresztą nie jest tu żadnym wyjątkiem od pozostałych krajów Związku Radzieckiego, dawnego Związku Radzieckiego, ale czy same zmiany, powiedzmy, dotyczące tej pełzającej rusyfikacji, nazwijmy to, miały istotne poparcie? Nie wiem, jaki jest odpowiednik przeciętnego Kowalskiego na Białorusi, ale wiadomo, jaki jest sens pytania. Tak, dobrze, dziękuję za pytanie. Nie wiem, chyba jeśli chodzi o przeciętnego Kowalskiego, ostatnio widziałem mapę, że w Białorusi to jest Iwanow, ale nie jestem pewien, na ile to jest. Ta mapa była bazowana na jakichkolwiek danych faktycznych z danego kraju, bo w Polsce był z kolei Nowak najbardziej popularny. Ale abstrahując, tak, dobra, nieważne, wracając do tematu, to jeśli chodzi o referendum, no to znamy oczywiście oficjalne wyniki tam za wprowadzeniem języka rosyjskiego jako drugiego języka oficjalnego, tak, urzędowego, to też ono było sformułowane w taki sposób, że język, czy zgadzasz się, to jest oczywiście parafraza, czy zgadzasz się z nadaniem językowi rosyjskiemu statusu równego językowi białoruskiemu, co w rzeczywistości oznaczało wprowadzenie języka rosyjskiego jako języka urzędowego, natomiast takie sformułowanie pytania no, dawało bardzo fajny wytrych na zasadzie takiej, że spokojnie, jak wprowadzimy rosyjski, to białoruski nie ucierpi, bo przecież będą równe, takie jest pytanie. I to jest, na ile to miało poparcie w społeczeństwie, tego ja oczywiście nie wiem, bo wtedy też jeszcze nawet mnie na świecie nie było. To po pierwsze, a po drugie, no też jest ciężko analizować te procesy. Oczywiście były protesty, te protesty były trochę, oczywiście mniej masowe niż w 2020 roku, tak? I też nie wiadomo, jaki one miały wpływ na ludzi, na przykład poza Mińskiem. Więc w Mińsku wychodziło, no tam było kilkanaście tysięcy osób, które protestowały przeciwko temu wprowadzeniu języka rosyjskiego i to na przestrzeni kilku miesięcy nawet, tak? A przy czym na ile to miało poparcie wśród ludzi, no tego nie jesteśmy w stanie tak rzeczywiście odgadnąć. Tak, i nie wiem, czy była jakaś dalsza część tego pytania. Było w zasadzie tylko właśnie o to społeczne poparcie, więc mam przejść już do następnego pytania, czy jeszcze coś dopowiedzieć? To ja chciałam dopowiedzieć, bo Oczywiście, proszę bardzo. ja szybko zgooglałam ten Iwanow, to wydaje mi się, od razu pomyślałam, że Iwanow może być efektem rusyfikacji, bo ja z kolei znalazłam, że najpopularniejsze nazwisko to jest Malinowski, co ładnie pokazuje właśnie to, że Białoruś tak naprawdę najważniejszym czynnikiem kształtującym sytuację językową na Białorusi to jest to, od czego zaczął tak naprawdę Mirosław Jankowiak, czyli to, że Białoruś znajduje się między Rosją a Polską i między nazwiskiem Iwanow i Malinowski. Dziękuję bardzo. I właśnie ja chciałem też panią doktor się teraz zapytać, i tak, że już jesteśmy bez skoków, jesteśmy ciągle w teraźniejszości i w niej pozostaniemy, mam nadzieję przynajmniej taką, o różnicę w polityce językowej między Ukrainą a Białorusią, bo wszyscy wiemy, że Ukraińcy
od 6 lat prowadzą bardzo zdecydowaną politykę językową. Powstał taki organ jak Rzecznik Praw Językowego. Wiemy dobrze, że w ukraińskim społeczeństwie ta kwestia jest istotna i polityka językowa ma bardzo wysokie poparcie, przynajmniej według ostatnich badań Fundacji Demokratycznej Inicjatywy. I chciałem poprosić panią doktor, żeby pani porównała właśnie politykę językową tych dwóch państw obecnie. Porównanie polityki językowej obecnie właściwie bardzo krótkie, ponieważ na Białorusi nie ma oficjalnej polityki językowej wspierającej język białoruski. Wracając do pytania, na które odpowiadał Albert, czyli poparcie w 1995 roku, rzeczywiście trudno jest powiedzieć o tym, na ile wtedy rzeczywiście społeczność, Białorusini popierali właśnie, nie wiem, zwiększenie, zrównanie języka rosyjskiego i języka białoruskiego, no, też dlatego, że musimy krytycznie podchodzić do wyników tego referendum. No niemniej rzeczywiście w 1995 roku, tak jak doktor Jankowiak zauważył, na początku lat 90. ta białorutynizacja odbywała się dosyć dynamicznie. Ten projekt polityczny był bardzo ambitny. To rzeczywiście było przejście administracji w ciągu 3 lat. I część Białorusinów bała się tak szybkiej białorutynizacji. Białorusini bali się, że przecież oni mówią po rosyjsku i oni się nie nauczą mówić po białorusku, więc bali się o swoje miejsca pracy, tak, o to, że jak się nie nauczą, to po prostu stracą pracę i co z nimi będzie, jak nie będą mówili po białorusku. Więc być może rzeczywiście część społeczeństwa chciała zachowania języka rosyjskiego z takich bardzo, z takich prozaicznych względów, że sami byli rosyjskojęzyczni, więc nie chcieli być na siłę przymuszani do nauki języka białoruskiego. Tak jak już powiedziałam, później w ogóle język białoruski był utożsamiony z opozycją, więc w ogóle nie było żadnego wsparcia państwowego, znaczy praktycznego, oficjalnie może było, ale praktycznego i rzeczywistego wsparcia nie było. Następnie nastąpiła ta miękka białorutynizacja, kiedy język białoruski właśnie pełnił, powtarzam, tak, tą funkcję listka figowego. No i tyle, niestety. Powoli to już żebyśmy jednak szli do przodu i nie powtarzali cały czas tego samego. Dalej brakuje wsparcia oficjalnego, państwowego dla języka białoruskiego, jednak ja widzę zmianę w społecznym podejściu, odbiorze języka białoruskiego. To, co powiedział na samym początku Awe, o tym, że Latuszka zaczął mówić po rosyjsku, to mnie zaniepokoiło. Szczerze mówiąc, ja jeszcze nie zwróciłam uwagi, mam nadzieję, że to się jednak nie potwierdzi, bo i tak samo to, że z kolei Svetlana Cichanouska po białorusku nie mówi, też nie do końca się zgadzam, ponieważ jednak Svetlana Cichanouska jest filologiem, ona mówi po białorusku. Udzieliła kilku wywiadów po białorusku, ale jeśli dobrze pamiętam, to w wywiadzie dla Białosatu błyskawicznie przeszła na rosyjski. Znaczy się po 2 pytaniach dosłownie. Tym jednym z pierwszych wywiadów. Tak, jak najbardziej. Tak, bo rzeczywiście na samym początku Cichanouska nie używała białoruskiego, jednak wydaje mi się, że trochę w odpowiedzi na taką potrzebę społeczeństwa ten białoruski zaczął pojawiać się w jej wystąpieniach, a nawet jeśli nie w jej wystąpieniach, to białoruski właśnie coraz częściej występuje chociażby w jakichś hasłach, ponieważ Białorusini jako naród uświadomili sobie chyba wagę języka białoruskiego, to, że no, przez lata język białoruski był takim symbolicznym wyznacznikiem tożsamości narodowej. To była dosyć paradoksalna sytuacja, że Białorusini na przykład uważali, że język białoruski jest ich językiem ojczystym, chociaż wcale w nim nie mówili. Wychodzili z założenia, że należy utrzymać status języka białoruskiego jako języka urzędowego. Raczej niechętnie odnosili się do pomysłów chociażby likwidacji języka białoruskiego jako języka urzędowego, ale tak długo jak to ich nie dotyczyło. Czyli język białoruski dobrze, niech się rozwija, tak długo póki ja nie jestem zmuszony do tego, żeby się nauczyć języka białoruskiego i tym językiem białoruskim się posługiwać. To są bardzo praktyczne, tak naprawdę prozaiczne powody, dlaczego
dlaczego było takie podejście Białorusinów do języka białoruskiego. W ciągu ostatniego roku Białorusini zaczynają uczyć się białoruskiego oddolnie. Powstają oddolne, na przykład sąsiedzkie kluby dyskusyjne, w których Białorusini sami chcą mówić po białorusku. Uświadamiałam sobie, że bo większość Białorusinów zna język białoruski, rozumie język białoruski, potrafi czytać po białorusku. Jeśli mają jakiś problem, to mają problem z formułowaniem wypowiedzi po białorusku. Nie czują się swobodnie w tym języku, bo po prostu na co dzień używają języka rosyjskiego. Ale to wszystko się poza państwem odbywa, tak? Generalnie. Tak. Rozumiem. To ja właśnie, to jest też bardzo dobry wątek tutaj, bo wcześniej pan doktor Jankowiak wspomniał, że zrównanie tych języków prowadzi do tego, wspomniał, że duży wpływ mediów jest, no bo wiadomo, że media rosyjskojęzyczne są dużo bardziej rozbudowane od białoruskojęzycznych. Ja chciałem się właśnie pana doktora jeszcze dopytać o tę kwestię, jeśli tu jesteśmy. Jaka jest tak naprawdę skala rusyfikacji mediów w Białorusi i jaką pozycję mają białoruskojęzyczne media, bo jest oczywiście taki portal jak nasza Niwa, on pisze na przykład po białorusku, ale czy on na przykład konkuruje z tymi największymi sieciami, największymi mediami rosyjskimi? Ja tutaj jeszcze może nawiążę do pani Anny Siwirskiej. Podam statystyki, które właśnie bardzo ładnie podkreślą to, co pani powiedziała przed chwilą, że w kontekście tego referendum 95 roku, że to było w dużej mierze po prostu takie praktyczne i pragmatyczne podejście Białorusinów, dlatego że tutaj NISEPI, pracownicy NISEPI przeprowadzili ankietę wśród Białorusinów. Jedno z pytań brzmiało, jakim językiem posługuje się pan, pani w codziennych kontaktach, i dla roku 95 język białoruski podało 4,5%. 95 rok to jest ten rok, kiedy było referendum, więc jeżeli 4,5% posługiwało się w sposób stały, ciągły językiem białoruskim we wszystkich kontaktach, więc jakby tutaj to jest odpowiedź, dlaczego ludzie chcieli jednak ten rosyjski widzieć, nie patrzyli na język rosyjski w kategoriach, że rosyjski zniszczy białoruski, tylko patrzyli po prostu z zwykłego codziennego życia. Niestety. Jeszcze jedne dane statystyczne pokazują, do czego prowadzi polityka, kierowanie przez Moskwę przez dziesiątki lat. Co odróżnia Białorusinów od Rosjan? To było pytanie zadane w 2006 roku i 41,5% Białorusinów odpowiedziało, że Białorusinów od Rosjan nie odróżnia nic. Więc tutaj też jest odpowiedź częściowo na pana pytanie, w jakiej sferze między innymi medialnej znajdują się Białorusini. Dlatego, że po roku 91 w odróżnieniu od Ukrainy i krótkim okresie białorutynizacji właściwie w tym momencie nie mamy w pełni białoruskiego szkolnictwa, nie mamy w pełni białoruskiej szkoły przedszkola. Znaczy przedszkola, powiedzmy tam prywatne mogą funkcjonować, tak jak jest białoruskie przedszkole na Podlasiu w Polsce. Ale właściwie nie mamy szkoły podstawowej, nie mamy szkolnictwa średniego, nie mamy szkolnictwa wyższego, które było w 100% białoruskie. I tak jak tutaj pani doktor mówiła, że jak jest jakaś szkoła, która się nazywa szkołą białoruską, no to de facto wygląda to w ten sposób, że na przykład jeden nauczyciel prowadzi coś po białorusku, a 7 kolejnych nauczycieli prowadzi w języku rosyjskim. I tak jak powiedziałem, to jest bardzo skomplikowana kwestia i nauczanie w języku obcym, mówię, język jest odzwierciedleniem rzeczywistości, w której się żyje. Więc jakby nakładanie języka rosyjskiego na wszystkie sfery życia niestety odzwierciedla się w obecnej sytuacji językowej i mentalnościowej Białorusinów. Jeżeli chodzi o media, no to właściwie można powiedzieć, że absolutnie dominują media rosyjskojęzyczne. Ja w tym momencie nie wiem, chyba nie ma żadnej telewizji, która by nadawała w 100% po białorusku, nawet Bielsat częściowo nadaje po rosyjsku teraz, tak? Akurat moja koleżanka prowadzi program WOT, tak, i mówi to po rosyjsku, opowiada, co się dzieje poza polską wschodnią granicą. Poza gazetami i niestety to doprowadziło do sytuacji, że w pewnym sensie ten język białoruski i te media białoruskojęzyczne i kultura białoruskojęzyczna stały się z jednej strony językiem wioski, ale z drugiej strony też językiem inteligencji. To jest bardzo ciekawy aspekt, szczególnie dla Polaków, którzy są w zupełnie innej sytuacji językowej.
I mówię, jeżeli tutaj nie zmieni się polityka w kwestii edukacji i mediów, no to dosyć kiepsko widzę sytuację języka białoruskiego. On oczywiście cały czas, te wszystkie odmiany, style języka białoruskiego, one się kształtują, formują, ale od sformułowania tych wszystkich wariantów języka białoruskiego, od literatury pięknej, proza, poezja, poprzez język nauki, no jeszcze jest bardzo długa droga, żeby to trafiło pod przysłowiowe dachy wszystkich Białorusinów, no bo też trzeba sobie zadać pytanie, ilu Białorusinów ogląda Bielsat, czy czyta naszą Niwę, czy literaturę, klasykę w języku białoruskim, jeżeli nie musi tego robić w szkole, tak? Także tutaj no niestety, jeżeli chodzi o media i szkolnictwo, sytuacja wygląda bardzo kiepsko i w momencie, kiedy Ukraina jednak była powiedzmy podzielona 50-50, to też wynika z uwarunkowań historycznych. Tutaj już pan Albert o tym mówił, że szczególnie ta część będąca w Austro-Węgrzech miała możliwość rozwoju tego języka ukraińskiego i to jest zauważalne do dzisiaj w sytuacji językowej na Ukrainie. No i kolejna rewolucja, tak, i szczególnie te ostatnie spowodowały, że tutaj ta rola języka ukraińskiego jeszcze bardziej została podniesiona, prestiż tego języka, ranga tego języka i nawet sama chęć Ukraińców, żeby jeszcze bardziej świadomie wybierać język ukraiński. A o tym, co już pani tutaj Ania mówiła, że nie ma takiej probiałoruskiej polityki władz białoruskich. O tym świadczy na przykład fakt, że w Polsce jest na przykład Rada Języka Polskiego. Na Białorusi coś takiego nie istnieje, tak? Kiedy była ostatnia reforma języka białoruskiego, to się zebrali jacyś specjaliści z Akademii Nauk, z Uniwersytetu, z ministerstwa i ktoś tam jakby podejmowano decyzję, co zmienić w języku białoruskim, tak, w pisowni. Natomiast nie ma takiej na przykład Rady Języka Białoruskiego. Tutaj Towarzystwo Białoruskiej Mowy nie pełni tej funkcji przy całej sympatii, nie ma takiego zasięgu ogólnokrajowego. Także niestety trzeba by tutaj odgórnie zmienić politykę dotyczącą edukacji i mediów, żeby proces białorutynizacji ruszył do przodu zdecydowanie. Dziękuję bardzo. Jeszcze nawiasem dodam, że właśnie największy opozycyjny kanał, bardzo popularny i znany także w Polsce, Niechta, jest także rosyjskojęzyczny. Ma ponad 1 milion subskrybentów na Telegramie. I ponieważ... Ale to jest pragmatyzm. Tak, to jest wiadomo, to jest że pragmatyzm. po prostu do większej ilości ludzi trafi. Tak, i chciałem powiedzieć, że jestem dumny, że się zmieściliśmy ze wszystkimi pytaniami w czasie i właśnie z tego wynikały te skoki, za które chciałem jeszcze raz bardzo przeprosić, ale teraz, jako że już jesteśmy na końcówce tak naprawdę naszego czasu, chciałbym prosić każdego z naszych gości o jakieś zwięzłe, krótkie podsumowanie tego, o czym dzisiaj rozmawialiśmy i Państwa perspektywy, Państwa pogląd i perspektywy na rozwój języka białoruskiego i jakie Państwo przewidują dla niego trendy. I tym razem zacznie Pan Albert Wierzbicki. Dobrze, więc podsumowując, widzimy, że sytuacja jest ciężka z punktu widzenia polskiego, jest wręcz niewyobrażalna. Tak, my przyzwyczajeni do hegemonii języka polskiego w Polsce, do jego rozwoju bardzo długiego, bardzo szerokiego i na wszystkich kanałach. Widzimy, że w Białorusi nie ma tego, znaczy ten rozwój on jest, ale on jest w bardzo niewielkiej skali, tak, czyli powstaje o wiele mniejsze nakłady książek, o wiele mniej mediów, tak, też się posługuje to, co przed chwilą ustaliliśmy, że nawet kanały opozycyjne bardzo rzadko publikują, najbardziej w swoich działaniach konsekwentna jest Radio Swoboda, i też wspomniana nasza Niwa, tak, przy czym jeszcze Radio Swoboda pisze w Taraszkiewicy, ale to już aspekt zupełnie inny. Także ten język żyje i to jest, ja też w swojej działalności dziennikarskiej staram się ten język rozwijać w jakby bardzo szerokich sferach, czyli w języku białoruskim powstaje bardzo dużo artykułów historycznych i politycznych, brakuje często naukowych, brakuje często popularno-naukowych, brakuje technicznych, ekonomicznych i tak dalej. W różnym stopniu oczywiście, tak, więc ten rozwój, on jest trwały i każde słowo napisane po białorusku to jest tak naprawdę taki grosz do skarbonki, która kiedyś może się uda ją uzbierać. Natomiast jaka jest moja perspektywa? Ja jako człowiek, który myślę, że jak wszyscy pozostali prelegenci kocha język białoruski, uwielbia, jest w nim zakochany po uszy.
Ja właśnie podchodzę do tego pragmatycznie jak Niechta, jak wszystkie inne kanały na Telegramie. No uważam, że to jest niestety w tym momencie, mówię niestety, bo faktycznie jestem przekonany, że to nie jest najfajniejsze, że jest to temat drugo-, trzecio-, czwarto-, piątorzędny nawet w tym wszystkim, co się na Białorusi dzieje i będzie działo. To znaczy najpierw, jeśli się uda, zbudujmy Białoruś wolną, rozprawmy się z tym wszystkim, a później dopiero zajmujmy się językiem, żeby się też nie zachłysnąć. I też nie ma w ogóle takiej tendencji, żeby było to dążenie za wszelką cenę do białorutenizacji. Tak jak to było w roku 90, tak, w ustawie, że społeczeństwu zajmie to 10 lat, w tym momencie może zająć 10-15, trzeba zacząć od szkół, zacząć od telewizji, zacząć od języka w całej przestrzeni publicznej. Ale to też nie może być nachalnie od początku, tylko w miarę stopniowo, żeby znowu nie było reakcji tej odwrotnej, tak, że zabrali nam naszą całą, część naszej tożsamości, język rosyjski, prowadzili jakiś białoruski, w którym tam mówili historycy i babcie na wioskach i my nie wiemy, co z tym robić. Więc powolutku, stopniowo i miejmy nadzieję, że za lat 20 w Białorusi na spokojnie będą wszystkie dzieci mówić po białorusku. Dziękuję bardzo. I teraz to samo pytanie do pani doktor Siwirskiej. Ja będę większym optymistką. Mam nadzieję, że szybciej, nie za lat 20. Ja przynajmniej chciałabym wierzyć, że szybciej, nie za lat 20. Będę mówiły wszystkie dzieci. Dzieci to mogłyby już i za 3 lata właściwie, za 4 już po białorusku. Góra za 10, no dobrze. Wydaje mi się, że Albert wspomniał jeszcze kolejny nowy termin Taraszkiewica. Wydaje mi się, że jednym z najważniejszych problemów współczesnego języka białoruskiego jest właśnie brak wsparcia jakichkolwiek instytucji. To jak wspomniał pan doktor Jankowiak, że na Białorusi chociażby nie ma takiej rady języka białoruskiego. Brakuje autorytetu, jednej grupy autorytetów, czy jakiejkolwiek rady, takiej instytucji, która cieszyłaby się powszechnym szacunkiem. Język białoruski funkcjonuje w kilku wariantach. To Taraszkiewica, o której wspomniał Albert, to jest odrębny system ortograficzno-gramatyczny, nazwijmy to. Inny system to jest narka-małka, różnice, w skrócie różnice są ortograficzne, szerzej można uznać, że są różnice też takie leksykalne, są różne tendencje, Białorusini wspierają się, które słowo jest bardziej białoruskie, które jest właściwe białoruskiemu, czy eliminować rusycyzmy, czy eliminować polonizmy, czy eliminować dialektyzmy. I brakuje, znaczy to, że jest duża wariantywność w języku, jest czymś całkowicie naturalnym. W języku polskim też tak naprawdę jest bardzo dużo wariantów. Ale w języku polskim mamy pewne autorytety i mamy pewne osoby, które są nam w stanie wskazać, że jest taka norma, jest dopuszczalny taki wariant i panuje, może nawet jak nie panuje powszechna zgoda, bo też wiadomo, jak podchodzą językoznawcy do niektórych często przeciwstawnych tendencji, no ale przynajmniej jeśli ze sobą rozmawiamy, to wiemy, na jakim poziomie ze sobą rozmawiamy i o co się spieramy. Białorusinom brak autorytetów, którzy rozmawialiby ze sobą na poziomie naukowym, często są spory ideologiczne, że jakaś forma jest lepsza, ponieważ ona jest bardziej białoruska, a ta jest gorsza, bo jest bardziej rosyjska. Tak więc to są raczej różnice polityczne niż jakieś naukowe, więc ja dodam, że nie tylko media, nie tylko szkolnictwo, a właściwie językowi białoruskiemu są potrzebne autorytety i instytucje, wobec których które cieszyłyby się powszechnym społecznym autorytetem. To już byłby bardzo duży krok naprzód. W kampanii wyborczej w 2020 roku rzeczywiście język białoruski nie pełnił ważnej roli i był dyskutowany względami pragmatycznymi. Rzeczywiście w 2020 roku byłabym skłonna zgodzić się z tym, że najpierw budujmy niepodległe państwo, a potem zajmiemy się językiem. Wydaje mi się jednak, że ostatni rok pokazał, że Białorusini sami sobie uświadomili, że trudno będzie im zbudować niepodległe państwo bez języka białoruskiego.
I to jest akurat dla mnie bardzo dobre zjawisko, bo to powinno pojawić się oddolnie. Nie możemy odgórnie narzucić Białorusinom, macie teraz 3 lata na to, żeby przejść na język białoruski. Wydaje mi się, że społeczeństwo naprawdę oddolnie zauważyło, że język białoruski jest potrzebny. Jeśli tylko będą odpowiednie warunki do tego, to Białorusini sami, no może nie przejdą w 100% na język białoruski, ale jak uświadomią sobie, że do tworzenia niepodległego państwa ten język jest im potrzebny, to bardzo szybko poprawi się sytuacja językowa na Białorusi. Dobrze, dziękuję bardzo. I pan doktor Mirosław Jankowiak. No tak patrząc na uwarunkowania historyczno-społeczne języka białoruskiego w różnym okresie, niestety musimy stwierdzić, że język białoruski ma bardzo kiepską pozycję startową teraz w porównaniu z innymi językami, nawet ukraińskim, który też nie miał takiej dobrej pozycji, ale jednak wypracował sobie pewien prestiż i swoją pozycję w państwie ukraińskim. Natomiast tutaj, tak jak już pani doktor powiedziała, że są jakby 2 poziomy. Pierwszy poziom to jest ten poziom polityki oddolnej, czyli to, co robią ludzie. Ja tutaj jestem szczęśliwy i muszę powiedzieć, że jestem pełen podziwu i szacunku dla szeregu osób, które niektóre znam osobiście, które wykonują po prostu kawał świetnej roboty, tworząc, nie wiem, media białoruskojęzyczne, robiąc na przykład tłumaczenia literatury. No jeżeli niedawno był przetłumaczony przez Wiedźmin na język białoruski i klasyka, czy jakaś współczesna literatura jest tłumaczona na język białoruski, czyli jednak jakaś nadzieja jest jednak, także ten język jest naprawdę żywy. I myślę, że są absolutnie wszelkie podstawy do tego, żeby ten język białoruski funkcjonował w wielu sferach życia. I to jest ta polityka oddolna, czyli to, co będą robili ludzie. I tutaj są jeszcze 2 aspekty, których my absolutnie nie poruszyliśmy w tej rozmowie, także tylko 2 zdania. Pierwsze to jest Kościół katolicki, to można by po prostu godzinę na ten temat rozmawiać, ale jest to rola Kościoła katolickiego, już niestety nie mamy na ten moment czasu na rozmowę o roli i też ogromna rola emigracji białoruskiej, ale to już może na jakiś kolejny inny panel dyskusyjny. No i drugi poziom to jest poziom polityki państwa, władz białoruskich. No i tutaj niestety, jeżeli ten białoruski ma trafić do szerokich mas i szeroko Białorusini mieliby przejść na język białoruski, może nie we wszystkich sferach, bo w sferze prywatnej każdy człowiek ma prawo wybrać taki język, jaki chce wybrać, tak? Ale na przykład w sferze administracji, pracy, w sklepie, żeby nie była taka sytuacja, że ja idę do sklepu czy do restauracji, mówię po białorusku i ja słyszę odpowiedź po rosyjsku, no ale gawarycie normalna, tak, czyli proszę mówić normalnie, albo gawarycie po-человечески, tak, mówcie po ludzku. Więc żeby takiej sytuacji nie było, tutaj niestety polityka państwa jest bardzo ważna. No myślę, że przy obecnej władzy jest to mało realne, być może przy innej władzy. No i tutaj idąc za śladami pani Siwirskiej, mam nadzieję, że te zmiany nastąpią szybciej niż nastąpi moja emerytura jako białorutenisty i że ten język białoruski tutaj będzie mógł się całkowicie swobodnie rozwijać i nikt nie będzie mógł też rzucać języka białoruskiego w taką szufladkę, że to jest język opozycji, wsi albo jakichś nacjonalistów, tak? Bo tutaj absolutnie język białoruski nie zasługuje na negatywne, pejoratywne określenia, bo to jest język z przepiękną tradycją, długą tradycją, o pięknym brzmieniu. Teraz powiedziałem troszeczkę nie językoznawczo, ale też o pięknym brzmieniu, także mam nadzieję, że będzie miał możliwość i nadejdzie taki piękny czas i moment, że będzie w powszechnym użyciu na terytorium Białorusi. Dziękuję serdecznie i myślę, że to jest dobre miejsce, żeby postawić kropkę. Rozmawialiśmy bardzo długo i bardzo rozgałęzialiśmy miejscami. No ale zagadnienie jest bardzo skomplikowane, myślę, że się każdy zgodzi. I nawiasem też chciałem bardzo zaprosić na jutro. Jutro jest kolejny panel z okazji Biel Weeku. Tym razem tematem będzie białoruski system prawny, a otworzy go o godzinie 13 temat reforma Konstytucji Białorusi, droga do pojednania czy pułapka. A za dzisiejsze spotkanie chciałem bardzo gorąco wszystkim podziękować. Dziękuję bardzo. Dziękujemy. Dziękuję bardzo, do widzenia.